بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. Mo finn resevwar enn mesaz e mo'nn trouv enn lafis ki finn, se par Al-Huda wan Nour, savedir charity, pou fer enn kozri zordi pou swadizan prouv grave worshipping de Abdul Mustafa. Alor, avan Sabir fer program la, mo ena enn ti mesaz pou li e mo dir li, ekout sa bien. Sabir, plizier fwa, mo'nn dir twa, mo pa dakor avek grave worshipping. Setadir, ador enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, shirk, seki vreman shirk, mo pa dakor avek sa. Mo fer ibadat zis pou Allah e samem mo ansegne. Parski shirk, se enn gouna ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa pardone, e sa gouna la, so azab, se jahannam eternelman. Alor twa, to pe fer lafis, to pe donn linpresion koumsi dimoun, to pe montre bann dimoun ki Abdul Mustafa ansegn grave worshipping. Li pa vre, to pe koz manti, inshallah, zour qiyama, si to pa'nn fer tawba, inshallah, zour qiyama, nou pou pran kont avek twa laba, dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. E apar sa, ankor bann kiksoz ki related avek seki to pou al explike, seki to finn explike. Inshallah, biento, kan pou ena rankont la, to kone twa, mo pa pou dir li an piblik, kan pou ena rankont la, nou pou koze, e lerla tou kiksoz pou kler. Dayer, kan ti zwenn twa, kan inn poz twa premie kestion, lor premie kestion la mem, to'nn tourn ron. E to bann dimoun mem, bannla mem pe dir, mo pa pe koz bann amater, mo pe koz bann ki ena lakonesans dan parmi to bann dimoun, bannla mem pe dir ke se pa koumsa ki normalman nou fer enn rankont avan enn debate. Kan inn poz ou kestion, ou reponn, apre lerla ou poz ou kestion. Inshallah, kan nou pou zwenn, nou pou koze, e nou pou koze bien mem. Me avan to koz grave worshipping, Sabir, ena sa liv la, nou'nn fini prepare depi konbien lane? Aqida lor Allah. To rapel enn lepok, to ti pe deklar twa sanpion aqida lor Allah? To rapel? To ti pe refit tou dimoun. To dir to lor aqida de bann salaf. Dakor? To ti deklar twa sanpion sa lepok la. Me depi sa liv la inn sorti, kifer pa tann twa, pa tann sanpion, ki'nn arive? Sanpion inn vinn mouton? Sanpion inn vinn mouton? Mo dir twa, Sabir, protez to aqida e tawhid avan, lerla to vinn gete mwa, Abdul Mustafa, ki mo pe fer, ki mo pa pe fer. Protez tomem to aqida e tawhid. Tawhid twa, sa bann savan ki to pe ankouraz to bann dimoun pou al lir la la, bann savan tawhid sa. Alor, dan to liv Ain Allah, paz 26, ki to ti dir, zame nou dir ki Allah finn etablir oubien li finn asiz lor so tronn. Zame to'nn dir sa. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, zame zot inn interpret sa an etablir oubien asize. Pa vre? Li vre sa? Manti. Manti. Nou'nn donn twa 20 referans. Premie referans, to savan, ki to ti dir li sunna. E la finn ariv le moman, mo pou pran sa liv Ar-Radd ala al-Marisi, mo pou pran sa liv la, e sak pwin ki to savan sunna, hein, Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, nou pou pran sa liv la e nou pou ansegn bann dimoun. Vwala, Sabir so savan salaf sa. Sa so salaf la sa. Aqida pouri ki li ti ena, aqida tajsim ki li ti ena. Sa savan la to pe dir savan sunna sa. Alor, ki Uthman ibn Sa'id ad-Darimi dir, li dir, si Allah oule, alor li kapav etabli lor ledo de enn moustik. Allah kapav etablir lor ledo de enn moustik, maazallah. Ibn Taymiyyah ki dir, "Iza ja'ahum wa jalasa ala kursiyyihi." Si Allah vinn kot bannla e li asiz lor kursi. Bann savan de Larabi Saoudit, dan zot tradiksion Koran, paz 249, bannla inn tradir, "Thumma stawa ala al-arsh", il s'est établi sur le trône. E koumsa, ena boukou bann savan. Abdurrahman ibn Nasir Saadi, profeser de Uthaymin, profeser de to Sheikh Uthaymin, ki li dir? Li dir, de mem fason, nou afirme ki Allah li istawa lor so arsh d'une manière ki dign a so mazeste, swa interpret istawa an irtifa, Oubien, li kontigne apre, li dir, oubien interpret li an letablisman oubien asize. To savan sa. Apre to dir, to pa'nn dir Allah asize oubien etabli lor Arsh, manter koumsa to kapav ete. Usaymin osi, li'nn koz dan so liv, li'nn koz konsernan istawa an istiqrar, etablisman. Mem Usaymin, dan so Fatawa Nour ala Darb, li'nn koz istiqrar. Right. Aster, nou koz konsernan, ena boukou referans ki mo'nn done, me nou koz konsernan enn parol ki zot inn dir. E esey protez zot avek shirk si kapav. To nek koz to prosin shirk, kiksoz ki pa shirk, to akiz li de shirk. Get enn kou, gagn traka. Ibn Taymiyyah, to Shaykhul Islam, dan Majmu' Fatawa, volim 4, paz 374, li dir, حدث العلماء المرضيون وأولياؤه المقبولون. Ibn Taymiyyah pe koz manti la. Li dir ki bann savan ki finn gagn lagreman de Allah e bann awliya kiram ki'nn maqboul. Ki bann la inn dir, أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم يجلسه ربه على العرش معه. Ibn Taymiyyah li dir ki bann savan ki Allah finn agree bann la, bann la finn dir ki swadizan Allah pou fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam asiz ansam avek li lor Arsh. Allah pou fer Nabi Karim asiz ansam avek li lor Arsh. Allah pe asize lor Arsh, e Allah pou fer Nabi Karim asiz ansam avek li lor Arsh. Protez to aqida e tawhid avan to vinn get pou nou. Nou'nn explik twa, nou, nou pa priye okenn kabar. E nou pou explik twa fas a fas, inshallah. Me to pa konpran. To kontigne avek to mansonz. Reponn sa. To dir mwa, non, Ibn Taymiyyah inn dir nou, nou pa aksepte. To pa aksepte? Ibn Qayyim al-Jawziyya finn dir sa. Li dir, napa refiz krwar, ولا تنكروا أنه قاعد. Napa refize ki Allah pe asize. E napa refiz aksepte ki Allah pou fer Rasoulullah asize, sallallahu alayhi wa sallam. Allah pou fer nou Nabi asiz ansam avek li lor Arsh. Sa to aqida e tawhid sa. Aqida pouri. Saleh Fawzan, Mufti Larabi sa. Li osi li dir, dan so Ta'liq lor Mukhtasar ala Qasida Nuniya, volim 2, paz 453, li dir ki Al-Maqam Al-Mahmoud, se Allah pou fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam asiz ansam avek li lor Arsh. Sa to tawhid sa. Sa to tawhid sa. E nou gagn Muhammad ibn Ibrahim, ansien mufti de l'Arabie Saoudite, li arrière-petit-fils de Ibn Abdul Wahhab Najdi. Dan so Fatawa wa Rasail, volim 2, paz 136, li osi li dir Maqam Mahmoud, se Allah fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam asiz ansam avek li lor Arsh. Maazallah. Aster, to'nn koz manti, 20 referans nou'nn donn twa, to pena repons. Lerla, ki nou'nn fer, nou'nn pran Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Uthaymin, nou'nn pran tou, nou'nn met tou dan tribinal de Albani. Albani dir, لا يجوز أن يوصف الله بأنه مستقر، لأن الاستقرار أولا صفة بشرية. Albani dir, li pa permisib pou atribie a Allah ki Allah li etabli lor tronn. Parski letablisman, istiqrar, se enn atribi imin. Mo pa pou al lwin la. Albani pe dir sa. Mo pe pran tou savan, mo pe met lot dan tribinal lot savan. Sifa bashariya, istiqrar sifa bashariya. Bann la inn afirme. Aqida Tahawiya ki dir, ومن وصف الله بمعنى من معاني البشر فقد كفر. Selwi ki finn atribie bann kalite imin a Allah, فقد كفر. Be, ki pou arive la? Savedir ki pou arive la? Mo'nn lir zis seki tou savan finn dir e mo'nn lir depi Aqida Tahawiya. Dakor? Alor, get enn kout dan tomem, ki to pe ansegne. Get enn kout to bann savan la bien. Get enn kout to aqida tawhid, aqida pouri ki to bann savan finn ansegne. Pa vinn akiz to prosin de grave worshipping kan to pa'nn konpran mem. Poz twa enn kestion. Adabul bahthi wal munazara, zero. Usulul fiqh, kullu to'nn falsifie. Reponn sa. Mo challenge twa, pran Ibn Qudama enn kote, e lot kote, pran to liv La réalité de bid'a. Prouv sa Fason ki to'nn explike dan to realite de bida, prouv sa depi Ibn Qudama so liv. Ki to'nn fer referans dan to liv, prouv sa, sinon to enn manter. Pou kasiet to mansonz, to pe rod kouyonn lamas. Non, bann la inn fini kone ki to enn amater, to pa profesionel. Tomem to ti dir to'nn zwe kanet, to'nn vini. Me inshallah, laprosenn fwa nou zwenn, to zwe kanet, to vini. Nou pou fer twa zwe kanet bien mem. Allah Taala donn tofik nou konpran. Nou pa fer sa, koumadir, vinn enn bagar koumsi pou montre mwa mo for, lot la la for. Non, se pa enn kestion for, idharan lis-sawab. Sa bann diskision la, deba fer pou montre laverite. Kan to'nn fote, dir mo'nn fote. To pe akiz mwa de grave worshipping. Kan mo'nn ansegn kikenn pou al worship enn grave? Wi, twa ki pa'nn konpran, sers baraka, li pa grave worshipping. Li pa grave worshipping. Alor, inshallah, nou pou koze. Alor, sa bann ki pe comment la, inshallah, dan fas a fas, kan nou pou zwenn, lerla zot pou ava gete kisannla pou koze, kisannla pa pou koze. Allah Taala fer li vinn fasil.